Praise the Lord. Hallelujah. Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe blaɖa ƒe ɣleti enyilia ƒe ŋkeke gbãtɔ le ƒe 2023 me. Míase agbenya tso Osɔfo Kristo Yakilome gbɔ tso eƒe Rhapsody gbalẽvi la me. Egbe ƒe tanyae nye be akaɖinyenye to nya la dzi. Woɖe tanya ƒe kpukpuia tso Salomo ƒe agbalẽ eta 180 kpukpui 130 me. Teƒe ma ye woŋlɔ ɖo be, ne wohe wò nya ɖe go la, eklẽna eye wònana be ame siwo menya naneke o la sea nu gɔme. Aleluya. Osɔfo Kristo yi edzi be, madi be yealé ŋku ɖe nu si Mawu ƒe nya hea vanɛ nenye be woɖee ɖe go la nu nyuie. Eyae nye kekeli. Ke Hebrew nyati si gɔme woɖe be kekeli alo keklẽ la le míaƒe ŋgɔdokpukpuia me la, eyae nye ɔ. Esia fia be awɔ nane wòanye akaɖi ahada dzo alo enua naklẽ abi ayɔ kple ŋutikɔkɔe alo ana kekeli alo enua nana dzo. Ke eganɔa nu ƒom tso ale si ame aɖe nado go tso zã ƒe vɔvɔli te alo zã ƒe vivitiwo me ahage ɖe ŋkeke yeye bu me ene. Eya ta nu si gblɔm míaƒe ŋgɔdokpukpui sia le la, eyae nye be Mawu ƒe nya ƒe ɖeɖe ɖe go alo ne Mawu ƒe nya ge ɖe miaƒe dzime la, awɔ mi mianye akaɖiwo eye mianɔ bibim. Miaƒe agbe ava nɔ abe fɔŋli ene, esi ayɔ kple ŋutikɔkɔewo. Haleluya. Osɔfo Kristo be, mido dzesie be nyemegblɔ be Mawu ƒe nya ƒe gege ɖe miaƒe dzime la aklẽ ɖe mia dzi o, ke boŋ awɔ mi mianye akaɖiwo. Neganyi be nyati eve sia hã wogazãnɔ le nɔnɔme ɖeka si tsɔ ɖo woa nɔnɔewo gbɔ hã la, gɔmesese vovo le woa si. Ana nane naklẽ la, eyae nye be wowɔ nu sia wòaklẽ, eye be woawɔe wòanye akaɖi esi aze ƒãa aganya kpɔ. Ke ele vovo ne akaɖi. Akaɖi la, enye be enua ate ŋu ana kekeli eye wòaklẽ ada dzo anɔ bibim akɔ aƒo xlã. Haleluya. Osɔfo be nenye be wogblɔ tso nane ŋu be enye akaɖi la, ke esia fia be nu sia la, ŋutete le esi be wòate ŋu ana kekeli, ate ŋu aklẽ ɖe nane dzi. Mawu ƒe nya ƒe ɖeɖe ɖe go le miaƒe dzime la, awɔ mi miaklẽ hanɔ bibim. Eya awɔe be miava trɔ zu kekeli esi anɔ bibim ahada dzo. Esia awɔ be miate ŋu aɖe kekeli sia, akaɖinyenye sia kple eƒe dzodada sia atso miaƒe gbɔgbɔ me. Aleluya. Esia egaɖo ŋku ɖaseɖiɖi si Aƒetɔ la wɔ tso Yohanes Mawutsidetadame la ŋu, esi wògblɔ le Yohanes ƒe agbalẽ eta 5 kpukpui 35 me be, enye akaɖi si le bibim hele keklẽm la, abe ale si woŋlɔe ɖi ene be, Yohanes le abe akaɖi si le bibim eye wòle keklẽm la ene, eye mielɔ̃ be yewoakpɔ dzidzɔ le eƒe kekelia nu ɣeyiɣi ʋɛ aɖe ko. Aleluya. Miɖe asi Mawu ƒe nya nage ɖe mia me. Minyi mia ɖokuiwo kple Mawu ƒe nya, eye esia aklẽ eye wòabi to mia dzi. Aleluya. Woakafu Mawu ɖaa. Gbedodoɖa. Fofo lɔlɔ̃, wò nya la nye kekeli vavãtɔ si klẽ ɖe nye dzi me. To nusɔsrɔ̃ kple veviedodo me la, kple ŋugbledede edziedzi to wò nya la nu la, nye dzi yɔ kple kekeli. eye mele bibim. Mele bibim kple ŋusẽ hele alɔ ɖem. Mele bibim kple ŋusẽ hele wò nyonyo, wò tufafa kple wò amenuveve ɖem ɖe nye xexea me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Nusɔsrɔ̃ tutu ɖe edzi. Salomo ƒe agbalẽ eta 180, kpukpui 105. Yohanes ƒe agbalẽ eta 4 kpukpui 20. Yohanes ƒe agbalẽ eta 20 kpukpui 49. Azɔ nɔvi todzinɔla, míxɔe se be ga Kpɔ yayra geɖe to mawunya siawo sese me. Ne Yesu mele asiwò o la, mídzi so gbɔ be nawɔ egbea wòazu Aƒetɔ kple Ɖela ne wò agbe. Wɔ gbedodoɖa siawo kplɔ mí ɖo. Gblɔ be, Ao, Aƒetɔ Mawu, mexɔe se tso nye dzi me be Yesu Kristo nye Mawu gbagbe ƒe Vi. Mexɔe se be eva ku ɖe tanye. Mexɔe se be Mawu fɔe tsitre tso ame kukuawo dome. Mexɔe se be ele agbe egbea. Azɔ meʋu eme kple nye nu. be Yesu Kristo nye Aƒetɔ kple Ɖela ɖe nye agbe, tso egbea dzi heyi ɖe mavɔ me. To eyama dzi kple le eƒe ŋkɔa me la, agbe mavɔ su asinye eye mexɔ gbugbɔgadzi. Meda akpe na wò Aƒetɔ be nèɖe nye luʋɔ. Tso egbea dzi heyi la, mezu Mawu vi. Aleluya! Nɔvi todzinɔla, èzu Mawu vi vavã to gbedodoɖa si nèwɔ la me. Ke nàgase nu gɔme ku ɖe ale si nàwɔ atsi abe Kristotɔ vavã ene la, dzi mí kpɔ. Eye ne èdzi agbalẽvi sia ƒe ɖe la, yɔ mí le nɔba siawo dzi, 97 76 18 18 alo 90 70 70 dzi. Ke Mawu neyra wò.